Sí, hay más acá. Uy, ya se volvió más estrecha. Ay, no, ya me están dando. Ay, una araña. Pásale, pásale. Sisus tienen que venir. Sí. Hola, Sisus. Y hoy estamos en Aco. Te mostraremos qué lugares se pueden visitar pagando el ticket del Museo de los Templarios. Se pueden visitar muchos lugares y que ahora les mostraremos cuáles pueden ver. Hello. Shalom. This? Muestran su ticket de entrada que pagaban en el túnel de los Templarios y eso les permite acceder a 4 lugares más. Que es uno de estos, el museo, y el otro es una sinagoga. Y hay otro que también encontramos, ¿cuál es? ¿Está prendido? No. Ay, los túneles pasaban por acá. Los túneles desde los Templarios pasaban también por acá abajo. Sí, sí, Eso sí. sí, es Scrabble. Me encontré una silla del jefe en pañales antiguo. Eso es el Monopoly. Monopoly. ¿En serio? Este es de Monopoly, fíjate que es muy parecido. Mira, mírate Las pistolas, ¿verdad? ¡Wow! Es oro. Una aspiradora. Una aspiradora de la época. Estamos al lado del Teatro de Aco. Tenemos la entrada a la siguiente parada, que es esta, que no sabemos qué es, pero está dentro de la ruta. ¡Wow! Un dato importante, como todo viajero tienen que ir al baño, no vayan a la ciudad vieja, que ahí cobran 3 NIS. Dentro de los lugares que estamos recorriendo hay baño gratis, así que si está, deben usarlo. La fortaleza de los hospitalarios, donde eran encargados de cuidar a los peregrinos que llegaban a Tierra Santa, de ver que estuviesen bien, que no tuvieran problemas de salud, y servía como fortaleza para que se refugiaran todos los que llegaban a peregrinar acá a Tierra Santa. Vamos a ver cómo es este lugar. Audio guía en español. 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 Acá están todos los audio guía para que te ayuden. Acá está español, inglés, chino, portugués, italiano, francés, ruso. Nosotros las pedimos en español, en el mesón y en todos los lugares hay un número en rojo y uno de ustedes ¿qué tienen que hacer? Apretar el número, colocar play y empiezan a escuchar todo. La primera entrada como que les cuentan la historia de la ciudad, o sea, de cómo partió todo, ¿sí? Como llegaron la Grecia, hicieron el puerto, después la llegada de los musulmanes y saliendo de esa partecita empiezan lo que son la época de las cruzadas y ahí comienza toda la historia realmente que uno conoce un poco más. ¡Qué emoción! Miren lo importante que es este mapa, porque muestra las 2 primeras cruzadas que se hicieron, donde la roja corresponde a lo que se hizo mayormente por tierra y estas flechas ya corresponden a lo que se hizo más por mar, cruzadas que se hicieron desde Europa hasta Israel. Estamos en una cripta. Aquí se enterraban las personas y había que pagar altas sumas de dinero para poder tener el honor de ser enterrado aquí. Aquí tenemos 2 lápidas, una que corresponde al arzobispado, que fue enterrado en 1290, miren el resto de su lápida, y al otro lado tenemos otra que es del Maestre de ese tiempo. de los hospitalarios.
Otro dato curioso es desde que esta época ya en Aco existían diferentes culturas, musulmanes, cristianos y muchos más. Y lo más curioso de esto, que en esos tiempos ya cocinaban con aceite de oliva, De los olivos. que vienen desde los olivos. Estamos bajando a un túnel. Bajamos, encontramos los baños, pero al mismo tiempo tienen los baños construidos dentro de los túneles. Y van a ver esto, venga. ¡Wow! Y estos no estaban como en los pasos a seguir. Este estrecho. Casi no hay luz. Oh, ¿se acuerdan que lo vimos desde arriba? Aquí es. Aquí está donde estábamos arriba. ¡Wow! Esto es profundo. Esto es profundo, nos estamos regresando todo por el túnel. Yendo de la cripta, o sea, dentro de la cripta donde le habíamos mostrado, hay un ingreso al túnel. Ay, no, ya no se ve madera. Sí, hay madera. Se volvió más estrecho. Ay, no, ya me están dando. Ay, maraña. Pasa, pasa. ¡Pásale, pásale! ¡Oh, es gigante! Ya, vámonos, ya. Experiencia. Sí, sus tienen que venir. Sí, sus, miren, estamos saliendo y nos damos cuenta que la gente entra, recorre y se va. No aprovechan de recorrer y escuchar toda la historia que este aparatito nos puede dar. Recomendamos venir a Aco. Hoy día visitamos 3 lugares. Fuimos a la sinagoga, fuimos al museo y terminamos aquí en el lugar de los hospitalarios. Les queremos decir es que traten de venir si pueden ir por su cuenta. Sin ningún tour, porque cuando vienen con un tour, aquí pasaron rapidito, lo hicieron así flash y no se tomaron el tiempo que este lugar lo merita. Digo, estén atentos a nuestro canal de YouTube porque si viene mucho más de Israel. Así que no olviden darle like, Suscribirse. y darle click a la campanita. Nos vemos en un próximo video. Bye. Tenemos emergencia. Son las 4:38. 4:38, casi las 4:40, y se nos olvidó que hoy día comienza el Shabbat, porque todo para aquí, el Shabbat comienza el viernes y todo se para en la tarde, y el día sábado no hay transporte, no existe aquí nada, y son las 4:40 y tenemos que devolver a casa. Hasta las 6:05 es el último bus. Ya, a las 6:05 es el último bus. Así Nos que queda una hora, nos queda una hora para encontrar el bus. Así que vamos.